BPBD Sarolangun menyebutkan berdasarkan pantauan dari BMKG Jambi, hingga beberapa hari ke depan, hujan lebat diserta angin kencang ditambah petir akan melanda sebagian besar wilayah Kabupaten Sarolangun. Kabid Kedaruratan BPBD Sarolangun Yen Aswadi mengatakan masyarakat diminta terus waspada dan lebih berhati-hati terhadap potensi bencana yang bisa ditimbulkan, seperti banjir dadakan serta angin kencang yang bisa membuat pohon tumbang. Masyarakat diimbau agar waspada dan berhati-hati terhadap dampak yang dapat ditimbulkan dari baik itu hujan dan juga angin kencang. Jadi termasuk juga longsor, agar masyarakat tetap berhati-hati. Surya Abadi, Jambi TV.